Tola, tidur nakku. Udah malam kok nonton TV aja Tola ini. Iya mas, seru aja loh. Action. Udah malam masih nonton televisi aja. Ayo cepat tidur. Udah malam kok nonton televisi aja anakku ini. Iya mas. Udah. Jangan lupa kalau mau tidur baca doa dulu. Jam berapa nih ya? Kayaknya nih, mak udah.